Aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire de Chapiou, un petit chat tout doux, très courageux et un peu différent. Chapiou est né sans pattes, mais ça ne l'empêche pas de rêver très fort. Tu veux découvrir comment il a vécu sa toute première aventure? Alors installe-toi bien, c'est parti pour l'histoire de Chapiou, le chat sans pattes. Dans une jolie maison au bord d'un champ de fleurs, vivait un tout petit chat tout doux, tout gris, avec de grands yeux brillants comme des billes. Il s'appelait Chapiou. Mais Chapiou n'était pas un chat comme les autres. Il était né sans pattes. Pas de petites pattes pour courir, pas de coussinet pour grimper, pas de griffes pour jouer. Seulement un petit corps doux, une tête curieuse et un cœur immense. Et pourtant, Chapiou souriait, presque tout le temps. Il passait ses journées à observer le monde depuis son petit panier, posé près de la fenêtre. Il regardait les feuilles voler, les fourmis marcher, les oiseaux chanter. Et parfois, quand quelqu'un passait, il miaulait très fort pour dire bonjour. Chapiou n'aimait pas quand on le regardait avec pitié. Il n'aimait pas qu'on dise « le pauvre petit chat », parce que Chapiou, lui, il se sentait complet. Seulement, parfois, il se sentait un peu seul. Un jour, la porte de la maison resta entr'ouverte. Le vent souffla doucement et hop, le panier de Chapiou glissa un peu. Et là, il vit le dehors. De l'herbe, des fleurs, un papillon qui volait juste à côté. Chapiou sentit son cœur battre très fort. Il se tortilla, roula sur le côté et glissa tout doucement hors de son panier. Il ne pouvait pas marcher, ni courir, mais il savait se faufiler. Il rampa, roula, glissa comme un petit phoque tout doux, et bientôt, il était dans l'herbe. Pour la toute première fois, l'air sentait bon, le sol chatouillait son ventre, et le monde semblait immense. Chapiou sourit, il miaula très fort. « Yaou, me voilà !» Soudain, un lapin s'approcha. Il s'appelait Polo. Il regarda Chapiou avec de grands yeux ronds. « Tu es tombé? Tu as besoin d'aide ?» Chapiou secoua la tête. « Non, non, je découvre, je visite. C'est ma toute première aventure. » Le lapin cligna des yeux, puis il dit « Tu ne peux pas marcher ?» Chapiou répondit fièrement « Non, mais je peux rouler, et sentir, et écouter, et rêver. » Polo sourit. « Alors je vais marcher à côté de toi. Tu veux ?» Chapiou miaula de bonheur. « Oui, je veux !» Et les voilà partis, un petit chat qui glisse, un lapin qui saute. Ils explorèrent les fleurs, les cailloux, les flaques d'eau. Ils écoutèrent les abeilles et goûtèrent des trèfles. Polo l'aidait parfois à grimper sur une souche. Chapiou montrait du bout du museau les insectes les plus rigolos. Puis ils croisèrent une petite tortue, qui s'appelait Tita. Elle regarda Chapiou, puis dit « Tu es bien courageux, dis donc !» Chapiou répondit en riant « Je suis curieux, et j'ai envie de voir le monde. » Tita cligna des yeux. « Moi, je suis très lente, mais je peux te porter si tu veux. » Chapiou ouvrit grand ses yeux. « Vraiment? Ce serait merveilleux !» Alors Chapiou grimpa sur la carapace de Tita, pendant que Polo trottinait à côté. Et tous les trois, ils partirent à l'aventure. Ils découvrirent une mare pleine de nénuphars, un arbre aux feuilles dorées, un tunnel creusé dans la terre. Chapiou riait, miaulait, posait 1000 questions. Et ses amis, Polo et Tita, riaient avec lui. Quand le soleil commença à se coucher, le ciel devint tout rose, puis orange. « Il est l'heure de rentrer !» dit Tita. Chapiou soupira doucement. « Oui, mais c'était la plus belle des journées. » Ils le ramenèrent jusqu'à la maison, et devant la porte, Polo dit « Tu sais, Chapiou, tu ne peux pas courir, mais tu as fait plus que tous les autres aujourd'hui. » Tita ajouta « Tu nous as montré que l'aventure, c'est d'abord dans le cœur. »
Chapiou miaula doucement. Merci les amis. Je suis un chat sans pattes, mais pas sans rêve. Ce soir-là, Chapiou s'endormit dans son panier, le cœur léger. Il avait des étoiles plein les yeux. Et même sans pattes, il avait marché très loin. Pas avec ses pattes, mais avec son courage, ses amis et son sourire. Et depuis ce jour-là, Chapiou vit chaque jour comme une aventure. Il roule, il glisse, il rêve. Et surtout, il n'est plus jamais seul. Parce qu'il a compris une chose très importante. Être différent, ce n'est pas être moins. C'est juste être merveilleux à sa façon. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que tu as aimé cette jolie histoire. Maintenant, c'est l'heure de te reposer, de fermer doucement les yeux. Mais ne t'inquiète pas, on se retrouve demain pour une nouvelle aventure avec encore plus de rire, de magie et de merveilleux amis à rencontrer.